Oi, bang ada deh. Bang ada. Oi, video photo mana chok lo, teman. Sir, namaskar. আলোচনা। ৰংহাঙে মই জনাত কালি তেওঁ সময় দিছিলে, যোৱাকালি 4টা বজাত আলোচনা কৰাৰ কাৰণে, কিন্তু অনশনকাৰীসকল তেওঁলোকক স্বাস্থ্যৰ কাৰণে হৈ গ'ল, সেইকাৰণে কালি আৰু আলোচনাটো নহ'ল। আমি পৰৱৰ্তী পৰ্যায়তহে আলোচনা অনুষ্ঠিত কৰাব লাগিব, আলোচনা অনুষ্ঠিত হ'ব লাগিব আৰু যি ইয়াত সমস্যা আছে, সমস্যাটো এটা স্থায়ী আমি কৰিব বিচাৰোঁ যে আপোনালোকে আপোনালোকৰ আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচীটো স্থগিত কৰক আৰু প্ৰথম এটা ত্ৰিপাক্ষিক আলোচনা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, অসম চৰকাৰ আৰু আপোনালোকৰ এটা প্ৰতিনিধি দল, আমি প্ৰথম সোনকালে আমি যিমান পাৰোঁ আমি আলোচনাত বহোঁ আৰু আমি ভাৰতবৰ্ষ এখন ডাইভাৰ্ছ কাণ্ট্ৰি। ভাৰতবৰ্ষ বহুত বিশাল, বহুত জাতি জনগোষ্ঠী আছে আৰু এই জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত বিভিন্ন কাৰণত সংঘাতো আছে বহুত। কিন্তু আমি পিচফুল মিনছৰ জৰিয়তে, ডেমক্ৰেটিক মিনছৰ জৰিয়তে আমি আগুৱাই যাওঁ, আমি তাৰ চলিউশ্যনবিলাক বিচাৰি পাওঁ। এতিয়া খেৰণিত যিটো চিটুৱেশ্যন আছে, এই চিটুৱেশ্যনটো কণ্টিনিউ কৰাটো আমি কোনো বিচাৰোঁ। মই অসম চৰকাৰৰ, মোৰ additional chief secretary আহি, মই কেবিনেট মন্ত্ৰী, মই আপোনালোকক এই কথাটো দিছোঁ যে যেতিয়াই আপোনালোকে বিচাৰে, যিমান কম সময়ৰ ভিতৰত আমি এটা ত্ৰিপাক্ষিক আমি এটা আলোচনাত বহি গোটেই ইছ্যুটো চলিউশ্যনৰ ফালে আগুৱাই লৈ যোৱাৰ কাৰণে আৰু in the mean time সকলো পক্ষৰ পৰা এটা প্ৰচেষ্টা হ'ব লাগে যাতে চিটুৱেশ্যনটো নৰ্মেল হয় আৰু আমি ডাইলগ, ইণ্টাৰেকশ্যন, চবেই চবৰ লগত কথা পাতাৰ, কাৰণ আলোচনা বুলি ক'লে এনেকুৱা হ'ব যে যাৰ ওপৰত আপোনাৰ খং উঠি আছে তাৰ লগতো আপুনি আলোচনা কৰিব লাগিব। মই এতিয়া কপিলী দলং পাৰ হ'লো কাৰ্বি, তো কৈছে তুলিৰামক আনি দিয়ক। মইতো ভাবিছোঁ যে আনি দিলে মোক কি কৰিব, এইটোতো ঘটনাই কৰি দিব, কালিতো ঘৰটো কৈছে যে কিবা। গতিকে অলপ চিটুৱেশ্যনটো শান্ত হ'ব, অলপ মানুহ সংযত হ'ব লাগে, মানুহ ধৈৰ্য হ'ব লাগে। কাৰ্বি আংলঙত যিয়ে চকীত বহি আছে, সিয়ে আলোচনাত বহিব লাগিব। চকীত নবহা মানুহ আলোচনাত বহি পেলাই কোনো সিদ্ধান্ত দিব নোৱাৰে। গতিকে মই অসম চৰকাৰৰ হৈ আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ, আপোনালোকৰ আন্দোলনটো সাময়িকভাৱে স্থগিত কৰক আৰু আপোনালোকে সহমত পোষণ কৰিলে আমি এই মাহৰ, বছৰৰ ভিতৰত, 31 তাৰিখৰ ভিতৰতে আমি এটা তাৰিখত য'তে আপোনালোকে কি জেগা আমাৰ কাৰণে সুবিধা হয়, তাতে আমি অসম চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু আপোনালোকৰ প্ৰতিনিধি আমি একেলগে এটা আলোচনাত বহি PGR, VGRৰ ইছ্যু আৰু তাৰ লগতে other greater and broader issues যিবিলাক আপোনালোকে আছে বুলি কৈছে, সেইখিনিও আপোনালোকে উত্থাপন কৰিব। এই গোটেইখিনি ইছ্যু আমি একেলগে আলোচনা কৰিম বুলি কৈছে। Phu jongsi itum methang along jongsi medical college do pulo tangte la-an kangsam pen sandal ave, choi ave, people hadak Guwahati nangpon ke. Number hini alam, keso ke-un-e aphan nangke-examine aphan nangpon pusi alanglitum kipu. Keso ke-un-e nangke-examine aphan, keso nangkelang aphansi kevang pulo pulo tangte, so that un-edet aphan achethok nupak bat kok pensi pon ma. Atehang hele jongklok pensi pon-i ma, kachithur pensi pon-i ma, halaso along la-anchot kalilang. Neli pei amat aning kerengno, neli hem adung pusi neli pei asopo, asomar, ni kep krepho an choche ke bang jok che aning rengno do. Saru, ningkan throksi kep, nerkep kep, halabangso arta puvoiphit same neli adung hadak, netum alongsi kesang dokok, hala dak neli pei aphan ta ape kok ave, ape avesi, lapusi so-arlo, sopinso atumsi pini neli pei aphan traveller alongsi lapusi enjoy, lapu kangdoi pon kepon bor-isi hadak ta thana pondet. Neli pei pressure keso do. High pressure keso do kaita, tanchit tanchit apor non lom kaita medicine kedo mesem kopine so un-edet pine komatlo dai enji ke. Lasi lahai kadokave abangke rat ta lule, rat ta chinipet. Lapen keso ke-un-e pon pine nangthan oi so de nune adung ta hospital doctor ke regular vang oilo ke. Medical college ate bok het do ke. Hospital nai ponvek pine nangthan oi itum hospital duni ke. Ajo baji kethom apor. Hele pangbop seset. Christmas alun tovar soding mei kerot ase pathe dak kehang kasarlang parjulong dun apo. Komat aphan achoi kangsek, komat aphan kevung kasarlang. Lahai ajoine si ahokpet law and order atum ajoine. Lapen kechokche atum soluk sodak atum an kedo chot Karbi hijan kopine kachepangthek halaso apot kali, jasemet ke halaso ning kipung pusi atum ke amedet karnang detlo. Lapen law and order atum, lapen sorkar atum ta, netum si kechokche pu abang ta non ta dak Ronesh Pugio kehai ta mo dak minister ta, netum sorkar atum kechokche, netum chari chalon atum kechokche ajoine si atum soluk sodak kedo, rat atum ke thangta kechokche ave pusi non ta alangli ningje tekang daklo. Hala abang ta klar daklo. Pusi Karbi Anglong arat do-an atum same ahokpet abangke laso abangsi itum abang paklarlo, lapen non abangke itum jasemet abangke kechunji aphan ning kethe do. Kechunji aphan ning kethe do lapen chun achunji. Lapen athe Karbi atum non thurpaklo, la Karbi atum kethurpak non detlang state government atum apor nanghangset. Arni nanghangse iphan nangchingki, ilitum rat aphan Karbi aphan nangchingki pu mentuni ta lapuson nanglangplot ke avepin lang, mentuni penta. Apotsi laso abang jasemet pet abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat atum anta isi ave ning kethe dome, lapen jongsi kali pulote laso Karbi kachingrum ke Assam asor nangtheklong-elo. Laso Karbi atum karjap ke state government, central lapen ta Karbi Anglong atum nangtheklong-elo. Kevangji lang arni kechunche pulote abangke lata rat alongsi arideng dolo, ilitum abang jasemet chingvai sar pen ingsamjin pen kopima kachesong-i, nikep krepho kali, achiklo chiklo ingni let chesong let nang kali pulo tangte. Jongsi plengple pulo tangte. Halaso. Karbi Anglong CEM mate Karbi Anglong Autonomous Council pen ke abatai batai lo nangchechak. Karbi arat aphan sitame pachunche. Non ephong Assam government atum abang pen nangpachunpiji ma nang. Laso abangke lasi ladak abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta dopo. Lapen state government atum ta dopo. Ahok Karbi Anglong Autonomous Council abang nangchobaipiklo. Aphong phong nangchobailo. Lasi laso nangchobai abang non abangke halaso abang ning kangsamse si Chief Minister abang ta dopo pu-an si lo apot. Jongsi Chief Minister abang pen jongsi alangli nangsi thangta nangning kangsam alam nangpupe lapen nangpaplengple nangklempipe. Tuliram Ronghang ke hai nangpaplengpipe pulote Tuliram Ronghang ta rong rup along abangke Karbi pu amen pen kechoklo tame CEM pu amen pen kedingne kenang avelo. Lapen anparta Assam Chief Minister tame non assembly election nanglelo, party aphan pupe. Ta nangklempipe pune hala Himanta Biswa Sarma party aphan kali, Himanta Biswa Sarma aphan pangtheksi dak Karbi Anglong along abang ta kedeng abang pavithudet tangpo. Halalo si jasemet pet abangke nelitum abang ning kethe abangke do kedo tema, non la-an jongsi Karbi atum chingrumpak aphi jongsi ardi nangpipe pulo tangte, pran si ke chipi angdeng sangli rok apot lasi chunai pusi ningthe jongsi chunche pulote Karbi Anglong ke ansose tomon thepo, labangke law and order atum chini ta melo lapen Karbi Anglong Autonomous Council chini lapen state government labangke chini pemelo. Tangte laso kachingvai aphan konatlo adim aklong kethik nanglitum pen, lapen Karbi Anglong arat atum nangchetolap nai ma tok anu pen nanglitum pilo pachini. Halaso arni abang chu kedamtang atenglo havar asong jasi dopo. Nangke party asong amen avelo. Lapen tan thuong te nelitum abangke kachesong patir pidum ke lak kelenglo, lapuson lo, lasi jasemet dak rong asar dopo, Habe Pinpo dopo, Recho dopo, lapen dak havar ingkoi ra throk havar asong ja dopo. Havar asong ja pulote nangli KSA klembang pu tahai lo, nangli APHLC klembang pu tahai lo, nangli BJP klembang ladak abangke lahai chepangthekthelo, Karbi pulote havar asong ja atum chepangtheksi kachingki than abang dunpo lake. Chipu thai avelo, chejong thai avelo lake Karbi achatai si man avelo, chokdet ta Karbi alongsi dopo, chokchedet ta Karbi alongsi dopo, haidet ta Karbi lo, remhok ta Karbi lo. Konat adim lo adim pathik nanglitum pen? Adim kapathik abang non amat ke, non dak rat pen non chingki kelang, non si rat pen chingkisi konatsi kephaji ma, konatsi kachingkiji ma, hala abangke non si itum abang rak chingvaipo, cheparaipo, arni abang ta la nini, la nithom niphli angbong si arni ta hok padi asong abang Christmas ado, penang atum ke apor kachetonte atum ta dokokji pu hala hai kaprek kadokave alam, non si kachingki kachethan patepsi, arni apor aben hok ponpo lasi, kopima kachingki, kopima kachika kamatha, mane chingki pejoi pejai, mane chethan pejoi hala abangke rat atum mathas nangne, lapen phere jate phopiklo rat atum ta. Kaike rat atum aphan pangrumpo, un-an kachesong along japonpo, nane party ingdoiruk. Un-an kachesong japon ma nane song angdoiruk, non laso kachesong a-Karbi atum methang adim charjap re boi lahelo. Laso kachesong ke. Lapen laso kachesong along jasemet pet abangke pini rat do-an pen kachesong karjapon. Rat do-an pen kachesong karjapon along jasemet abangke pini isi angdeng nangkechun, halaso angdeng nangkechun abang ta jasemet pet abang klang pensi non state government ardi nangpilo apot, lapen kevangji lang arni abang ta laso atengsi dambompo, laso atengsi manponbompo, laso si kachingri ning isipet Karbi pu kachini, Karbi kachinghon lapen Karbi kachepathe abang laso ateng pen dambom si melo lapen adunthu abangke komat aphan kejong, komat aphan kipu kali. Sitame non laso akachesong Karbi atum ning isipet kedo, laso ning isipet kedo aphan akachesong aphan abang komat komat atum ke party atum si atumon pa party atumon kapajan aphan kabor-i do. Soluk sodak noi, ingsamjin noi, jat noi. Laso akachingrum aphan party atumon kapajan aphan si kabor-i atum do, lasi badu abang punoi, laso kachingrum aphan party amen pen koiri, song amen pen koiri, dhorom amen pen koiri, lake Karbi si kethur lapen Karbi atum si bang arpu kachechini. Halala. Acha, penang an ketok do, Facebook, WhatsApp along, penang ke ketok do, laso ketok do je ahemphu avedet kachesong pusi pu. Laso along ke komane Karbi Rong Asar Amei, komane organization atum dak klangdakde atum jongsi chingki chethan lo, halaso arat along jongsi chariponlo pute jakong avedetji ason si theklong pu. Lasi nanglitum ke hunger strike along kedovek atum tong chariponpo ma mate halatum an tong hodaiponpo. Ladak abang ke kopima kachingki kachethan ke talks kedo alam ke dak ke badu ta havar songja bang jokle duna dak ke ribrelo. Sorkar pen kopima kachingki hala ke ribrelo. Kopima kachingki ke rat ahongjai alongsi paklang phitpo, rat pensi chingvai thurap phitpo. Ahemphu komatlo pula dak ke recho ahemphu lo, recho amen pensi chingrumpo, recho amen sopo, lapen non kedamtang an chesong recho si dak amen si enpon voilo, rong asar lapen habe pinpo amen si do lathe, non party song dhorom amen entanglo te lake chetontelo. Isi party abang, isi party abang ave, isi asong abang, isi asong abang ave si nangmanpo pusi, ladak abang recho amen ingthirjir Karbi atum kangtuinei mane recho lo, recho achatai pensi chingki chethan kachingvai abang padoponvetpo lapen labangso achatai alongsi puthot kachingvai ning sam ingsam si hadak abangsi paraivetpo, lake badu ta alam avelo, dak ahemphu puke jasemet abang ke athepi abang hala he. Choro. Ija angbong kachetheng kachechok, me kachekai lahai abang ke ingtonthip nangpo lapen labang ke ahokpet ke Karbi Anglong lapuson tomon langno abang ke kevangji lang apor ajap, kedamtang apor ajapje lapen kevangji lang apor abang japje aphansi chun, kejapjedej aphansi lake anuttin arat ta labang ning chibi nangpo lapen non jasemet ke ne soluk sodak keduk men men halaso tomon nangkejap pen abang ke lapuson angdeng dokok, lasi kopima nangkele angdeng ke angdeng lo ta halaso abang ke dak ansi ingtonponkok nangpo lapen halaso aphan abang non amat ke council pen nangchingki dordelo. Angthin nong kethe lone, ba Karbi pu tong nangchingki dordelo ne, ba Karbi pu tong aning nangkeson labang puthek tame state government abang ke alanglitum abangsi nangsunsi non pini dak Ranoj Pegu dak kachesong aklam along abangsi dak nangchingvailo, dak nangchingkilo, state government, council lapen nelitum Karbi Anglong. Athe laso kachesong ke PGR chot kali, longle patta ta lo, VGR ta lo, trading license ta lo, angkangpi kosonsi Karbi Anglong nangkevirkok nangkejutkok ma, laso aputhak abangsi kachesong abang ke kapadoponpo alam abang ke klardak apot abangsi, ladak abang ke council chot kali, ladak ke nani state government nangkacherap kedun nangkok pusi, non abang ke tripartite talks abangsi ladak abang ke kachingki aphan abang ke dopo abangsi alangtum lam klarang pilo lapen halaso kachingki abang ke alangli non ke nangkethan kang rat ahongjai kejai tekang ateng pulo tangte halaso along abang ke Chief Minister amethangsi vang pen nangchingkipo. Lapen haladak abang ke council pen adopo lapen rat pen ilitum jokjak halason kachingki aphan abang ke la non prapjin pen laso cheklong abang la nithom niphli angbongsi alanglitum abang apor abang nanghok pen apor abang nangpipo lapen nelitumsi konat ma adim kehok komantu ma halaso abang ke alanglitum nelitum adim nangpegoi konat ma vangnei vangpo pu abangsi alangtum pu lapen nanglamchak nangpitekang lo paplengpo pachokpo abang ta halaso abang ta alanglitum ahin pen lamchak abang tame nangpitekang lo, lasi halaso alam abang klardak lo tema. Keklardak alam abang ke nelitum abang jasemet abang ke alangtum jongsi halaso kema kachingvai along, kachingki kachethan along jongsi plengple chunche lapen nangpaplengpipe pulote rat pen chingki sarpo, rat pen chingvai sarpo, athe laso kachesong ahemphu ke badu ta kali. Atumi soluk sodak ahemphu ta lake badu ta le, Karbi atumsi bang methang chichinil bang thurpaklo tumi ta. Karbi atumsi ning ipung. Ladak ke badu asong ta ave, badu party ta ave, badu dhorom ta ladak ave. Hadak ma party lamang the Karbi atumsi an tumi ke rong rup pensi thurpaklo tumi ta. Halason thotsi rat pen chingki chethan chingvai sarpo. Halaso arni kachingki kachethan kachingvai pen jongsi chekroikre lapen klemkle lapen nangchongthui nangchobai ason pulote pini ke bang sirkep apot mo kevangji arni ke asuri armok si dak choche junde kachesongpo. kachesong ba choche junje kali pusitame jat ason noi prekjek prekjek kachesong abangke chesong pon thipsi dopon pu hala abangke Karbi Anglong arat tame anuttin ta chesik ding ding noi. Kachetheng kachechok mane pen soluk sodak kedo, komane hem ekai, mane hem ahem kiphri hala kali, sitame kachesong abangke sunek sunok monit aphu abangke kachepong pen aron ateng pen ingsamjin pen kachesong hala abangsi padopon thip hala abangke labang laso abangke lapen plengple kecheng mane kemang lapulo paplengple nangpaplengpipe nangpachunpipe pulote kachesong abang lapu abangsi chesong pon thippi puke ha kecheng methan non ta laso atengsi arjap thippo, rat alongsi hodai kokpo, rat aphansi pek kokpo, rat atum kopima a-decision jongsi chesong-i mane chesong nang, chesongse de chesongse nang, ning sam de ingsam rapet nang, ning samse te ingsamse rapet nang, athe pi halaso chot lapen atumi soluk sodak atum abang ahoklo ningduklo. Ilitum CM kehai Tuliram Ronghang ahem lapuson me kekai dut abang lapuson abang badu ahem noi, lapu avedet noi, lapen non neliphan ta neli hem ta me nangkekai pu lapuson ta komane keningje tang, komane hem ta me chekai tang, ha mane P hem ta me kai tang, ha mane IT cell hem ta me kai tang, hote ladak party lam dak ave. Lasi lapuson Karbi hijan angbong ke soluk sodak atum abang halaso abang jasemet pet badu hem noi, halaso abang kedo hala abang ningduklo lapuson abang avedet tangpo. Lapen halaso along jasemet pet adai komatlo pulo tangte adai abangke rat aphan koya leve. Adai komatlo pulo tangte adai abangke ladak law and order a DC SP atum kechokche ajoinesi ahokpet ke atumi laso soluk sodak atum kejap nang. Rat kali, kopi apot ma pulo tangte ladak nelitum ke atumi chingvaipo, pini ke choche junje ke kangtonponlo pusi pulo ke ante. Atumi baji phli apotsi hoklo ke. Council pen tokjir pen nangpilo, nelitum ta tokjir pen niphai ingkoi ra hini chingki nang, arni kangsam porphai phli puta pilo ke. Tane kachingki chethani aphansi pini chesik thai chingvai thailo pulo tangte ajo porphai phli apor pi apor lo itum nangpon nangpo ke.